Khowai hangkorni Tulashikhar RD block ni Rajnagar village ni Tipra Mothani bwkhaktwi bwskang 16 February chongbari o kwplai khwlainani kokpirmungo nok nogo thangwi Mothani adongrok kokpilaikha. Aro tongbaikha Rajnagar sub zonal chairman Subhas Debbarma tei Khogesh Debbarmano khobwi alaida adongrok tongbaikha. Abo nwng habya hwnkhe bo. Bono to sabo hamjakya to kebo. Nana habya nai bole. Nwng bo hao to. Thank you, bai. Hambai, hambai. Hwnkhe hambai bai chwng. Ha se kwrwi. Je nogo nogo thangwi nwng je o amchaio Bubagrani thansa ni kokno pirmani nok bahai ma tongjak tini je o kamini borok malai. Hambai, belai no kha kwchang kha, joto lukurok salaio, chwng bujokmungni bisingo chwng salaikha, Maharaja no ma rinai hinwi, kintu besirbak borok no nailaiya hinwi hino. O kokrokno khwnawi chwngbo lengmano lengo hinya twi chwngbo kha kwchangjak no. Bai nwngmo bo thani simi tini bo kami jora tini berlai, mo hai khe Bubagrani thansa ni kokno pirlai. Chwngmo 26 Asrambari constituency bai khopjak chini 34 35 booth center ni. Chwng tini oro Chandronath, Joychandra, tei Utlabari, tarpore Bodonchuk, joto area o no chwng door to door program khailaikha. Bai ni sinimung khe? Ang 26 Asrambari ni block committee ni secretary Mitu Debbarma. Hambai bai.